أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, иза АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله, боху вайга, Делах кхоьруш хила боху. Дала бохург дарца, Дала ма де бохург Ӏаддитарца. АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахарца, Делах кхоьруш хила, وقولوا قولا سديدا, бакъ дош, нийса дош, дика дош олуш хила, шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Цхьаллиг цхьа уммат, цхьаллиг цхьа къам дӀа ма ца хӀоьттина, кегийчу нах хьегна долу къа бахьана долуш бай. Баккхийчу наха уьш нийсачу некъа тӀе нисбеш бай. Цхьаллиг цхьа къам я цхьаллиг цхьа уммат гал ма ца даьлла, и кегий нах галбовлар царний бай. Иштта уьш галбовлар баккхий нах царна къерий хила, муьтӀахь хила, мукъарло дина уьш Ӏад-Ӏарций бай. ХӀара бусулба дин дӀахӀоттар, муьлхха уммат, муьлхха къам, муьлхха юкъаралла тоделла дӀахӀоттар, онда дакъа лоцуш берш, даиманна къахьоьгуш берш, и уммат дӀахӀоттар даим кегийчу нехан яӀан тӀехь хилла ду, кегийчу наха дӀакхехьа ду. И кегийчу нехан чӀогӀа терго йина бусулба дино. Къуръан чохь йина, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисашкахь йина. Ибн Ӏаббас, رضي الله عنه, пайхамаран девешин кӀант ву иза, пайхамаран сахьаби ву иза, حبر الأمة, хӀокху умматера Ӏеламстаг ву иза, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل аьлла, шена доӀа дина волуш волу. ХӀокху динехь болуш болу кхетаммий, Къуръанан тафсиррий, и болу кхетам ло ахь цунна, Ӏамаде ахь цунна аьлла. Цо боху: ما آتاه الله عبدا علما إلا شابا. Дала шен лайна Ӏилма ма ца делла, жимстаг волуш бай иза. والخير كله في الشباب аьлла цо. Ша дерриге дика иза кегийчу нахегахь ду-кх аьлла. البركة مع أكابركم аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Беркат баккхийчаьргахь ду. الخير كله, ша дерриге дика, في الشباب, кегийчу нахехь ду. И хӀокхеран дикий, хӀокхеран ницкъий, доцучеран беркатий, хьикмат вовшах тоха дезаш ду вай, вай уммат, вай юкъаралла тоян вайна лаахь. КхидӀа тӀаккха Делан аяташ дешна-кх иза Ибн Ӏаббаса, сан и аьллачул тӀаьхьа, Анбияъ чура, Суратул Кахф чура, Сурат Марьям чура. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. ИбрахӀим-пайхамар тхуна хезара, цхьа жима къонах вуьйцуш, ИбрахӀим цӀе йолуш, аьлла цара. Воккха стаг ца аьлла цара, фатан, фата жима стаг ву, жима къонах ву иза, иштта хилла-кх ИбрахӀима, АллахӀ Дала шега вахьйи деана, и Делан динна, Дела цхьаъ вар дӀакхойкхучу хенахь, дӀакхайкхочу хенахь. Сурат Аль-Кахф чуьра аят дешна цо: «إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى». И шен дин лардеш, шайн Дела цхьаъ вар, шайн тавхьид, шайн Ӏакъидат ларъеш, иза зуламах бевдда, иза хьегӀан чохь бисина наб кхеттарш кегий нах хилла. Суратул-Кахф чохь бийцина болу, вай хӀокху чохь а дуккха бийцина болу. «إنهم فتية», уьш кегий нах бара уьш, «آمنوا», Делаца ийман диллина, «بربهم وزدناهم هدى», иза нийсонна тӀехь АллахӀ Дала нисбина болу, совбех болу. Сурат Марьям чохь Яхьъя вуьйцуш: «وآتيناه الحكم صبيا», жима волуш делларг цара шена хьукм, кхел яр. Кегий нах бу иза аяташкахь буьйцуш берш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша пайхамар хиллачул тӀаьхьа и кегий нах Дела цхьаъ варехь, Далла Ӏибадат дарехь, Далла муьтӀахь хиларехь, хаза долуш долу гӀиллакхашкахь кхиийна цо уьш. АллахӀ Дала и муьтӀахь хилча, и муьтӀахь волуш кхиийча, цуьнан кхаьънаш а дехха, Делан Элчано шен хьадисехь, ворхӀ тайпа дуьйцучу хенахь, кханалерчу къематденахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен доцуш, ӀиндагӀ бухахь хир болуш ворхӀ тайпа дийцина цо: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Цхьа ворхӀ тайпа ду, кханалерчу къематденахь ӀиндагӀехь хир болуш. Цу денахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ доцург ӀиндагӀ хир дац. Царна юкъахь Делан Элчано хьахийнарг: «شاب نشأ في عبادة الله عز وجل». Жима стаг ву-кх, АллахӀ Дала муьтӀахь волуш, кхиъ волуш волу жима стаг ву-кх. Кхин хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «اغتنم خمسا قبل خمس» бохуш долу хьадис вайна хӀокху чохь дукха хезна иза. Цхьа пхи хӀуманах пайда эца, кхин пхи хӀума шайна тӀедалале. Цу юкъахь цо хьахийнарг: «شبابك قبل هرمك». Хьайн жиммах, хьайн жималлах, хьо къона волчу хенахь, хьайн могуш хьо волчу хенахь, хьайгахь ницкъ болчу хенахь, цуьнах пайда эца, хьо къанвелла, гӀорасиз хилла, хьо дӀахӀоттале, боху. Иза хьадисехь уггар тӀехь аьлларг: «وحياتك قبل موتك», аьлла, хьайн дахарах хьо валале аьлла. И жималла, и къона волуш йолу хан, иза хьан дерриге дахарна юкъадогӀуш ду, делахь ша и къастийна алар бахьана хӀун ду? Иштта кхин хӀумаш цу хьадисехь долу, коьрта долу дера. Коьрта долу дера. ХӀара вай тахана кегий долчу хенахь, вайгахь ницкъ болу дера, вай я хуу да, нагахь санна вайгахь ийман далахь, иза иймано цхьа хӀума даре тоьтту жима стаг. Цуьнан дуккха дика дан лаьа. И мел чӀогӀа цуьнан и лиъча а пайда бац, иза ийман царна цуьнгахь Ӏилма дацахь. И Ӏилма долуш ша верриге а ца хуьлу, цундела баккхийчу нахаца дагах бовла хуьлуш безаш бу кегий нах шаьш цхьа хӀума далале, хӀунда аьлча иза баккхийчу нахергахь хьикмат хуьлу дера. Мудрость ю-кх оьрсийн маттара аьлча. Кхетам сов хуьлу цаьргахь. ХӀунда аьлча хӀокху дахаро дуккха хӀума царна Ӏамийна дера, и кегий нах, иза иймано шаьш цхьа хӀума даре теттича, баккхийчу нахаца дага а бевлла дан дезаш ду цара иза. Цундела АллахӀ Дала иза ийман царна Ӏилма хила дезаш: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات», аьлла. АллахӀ Дала шух ийман диллина Ӏилма дерш даржехь ойбар бу аьлла. Ийман ша ца аьлла, я Ӏилма ша ца аьлла. Ийман ша хилча, нагахь санна цуьнгахь Ӏилма дацахь, иза иймано питана дайтар ло цуьнга, зе дайтар ло цо, шегахь Ӏилма ца хилар бахьана долуш. И Ӏилма долуш ийман дацахь, и Ӏилманца дуккха зе дийр ду цо, цундела ийманний Ӏилма цхьаьна деза. Вай тарихе, вай тархье, вай бусулба дин историе вай хьаьвсича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гона дӀа а бевлла, и дин дендеш, и дин даржош, и дин дӀахӀоттош, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь хилларш дукхаберш кегий нах бу. Билал ибн Рабахь, жима стаг хилла ву иза. Иза керста нах, иза малхе а ваьккхина, и нана боккха тӀулг тӀе а биллина, Ӏазап дечу хенахь, «Ахьадун ахьад» аьлла, Дела цхьаъ ву-кх бохуш, шен динера и ца волучу хенахь, шен динера ца вухуш, И динехь и соцчийнахь жима стаг хилла ву иза. Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, шен ялсамане кхаъ баьккхина волуш волу, иймане веанчийн 26 шо бен хилла дац цуьнан, жима стаг хилла ву иза, и иймане веанчийнахь тӀаваф дан ца бехьаш болуш болу бусулба нах цо иман диллина аьлла, массарна а гуш тӀаваф дан болабелла, къонах волу дера и, майра а волу дера иза, онда волу дера иза. Иштта Сухайб ар-Руми, вай хьалаьцча и массо а асхьабаш дукхаберш а кегий нах хилла бу, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гондахь хилла болу. МусӀаб бин Ӏумайр, 17 шо долу жима кӀант хилла иза, ийман диллинчийнахь. Цо ийман диллинчийнахь, делахь шен нана зе дан там бу шена, иштта шен къомо зе дан там бу шена, къайлаха даьккхина волуш волу иза, и гучуваьллачийнахь чу а воьллина, Ӏазап дина цара цуьнан, юха иза Ӏазапах вада а ведда, Хьабаше хӀижрат дечийнахь, переселение ечийнахь, цаьрца дӀа а вахана иза, юха иза бусулба нахаца хьа а веана иза, юха Ухьудехь дӀакхелхина иза гӀазотехь. Жима стаг хилла ву иза. СаӀд бин Ваккъас, шен ялсамане кхаъ баьккхина волуш волу, мустаджабу даӀва, доӀанна жоп луш хилла волуш волу, жима стаг хилла ву иза, иймане и веанчийнахь нанас дуй биъна-кх, ша яа ма юар ма яц, ша дӀа а юьжур ма яц, хьо ийманера, хьайн бусулба дин ахь Ӏаддитталц аьлла. Цхьа де, ши де делла-кх цо яа ма ца юуш, кхоалгӀачу дийнахь цо шен нене тӀе а веана, шен нана аьлла цо: «ХӀай, сан нана, шена хьо дукха еза хьуна», аьлла цо. Делахь шена АллахӀ Дела чӀогӀа веза, делахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа веза, бусулба дин чӀогӀа деза шена, хьан баьӀ са хилчий, хӀора са ша-ша и арадаьллачий, хӀара дин ша дуьтур долуш дац хьуна. Хьайна лаахь яа, яа, хьайна ца лаахь яа ма яа, аьлла-кх цо. Жима стаг хилла ву иза, и динера кхин юха ца волуш, и тӀе юхавер воцу хилча, и нана реза хилла цунна. Кегий нах хилла бу уьш. Тахана вай хӀара уммат гӀелделла ду, хӀара бусулба дин уммат. ХӀара бусулба дин толам баккхалур бац. Тахана вай энергетикаш муьйлуш, сигергаш уьйш, цхьа кафеш чу охьа а хевшина, университетера цӀа богӀуш хуьлийла, школера цӀа богӀуш хуьлийла, зудаберашка а хьоьжуш, вай я къаркъа муьйлуш, я вай дегӀ дахош долуш долу наркотикаш елахь, таблеткаш елахь, я балдаш тӀе чутуьйсуш йолуш йолу и ньюс елахь, насва елахь, и санна и Дала хьарам мел дина долуш долу хӀума лела а деш, вай я Ӏаш хилча вай кегий нах дукхаберш, делахь вай кегий нахана юкъахь дуккха дика ду. ГӀач аьлла дӀахӀиттина, вай юкъараллина оьшуш долуш долу хӀуманна дӀахӀиттина кегий нах бу вай. АлхьамдулиллахӀ, дика ду иза. Делахь ша берриге бац уьш, дукхаберш вай иццехь ма-аллара галбевлла лелаш хуьлу-кх. Иштта и галбевлла лелаш болуш, АллахӀ Дела динера дӀабирзина а болуш, и Дала хьарам деш долу хӀума а долуш, бусулба дин дӀахӀуттур долуш дац, бусулба дин чӀагӀлур дац я толур дац. Цундела Андалусехь бусулба дин эшначул тӀаьхьа, и керста нах иза бусулба нахана тӀехь толам баьккхинчул тӀаьхьа бахьана хӀун дара те аьлча, Ӏелам наха хьахийна долуш долу бахьана истикъраъ йинчул тӀаьхьа аьлла ду-кх цара. Лаха а леха, хӀун дара те аьлла хьовсинчул тӀаьхьа аьлла ду-кх цара. АллахӀ Дала бохучун букъ тоьхна кегий нах дӀабирзина дера, и цара лелош дерг баккхийчу наха тергал ца деш Ӏаддитина дера. Цундела хӀара уммат, хӀара Делан дин толам хилла, чӀагӀделла, юханехь денделла дӀахӀоттархьама, кегий нах беза хьуна хӀара дин бала болуш. Дала шайна тӀедиллина долуш долу декхар шен яахӀума тӀехь дуй хууш, хӀокху умматан дог лозуш, иштта царна оьшучохь хьехар деш баккхий нах беза вайна, хӀокху умматан дог лозуш болу. АллахӀ Дала толам лой хӀокху бусулба дин. Дала кегий нах самабохийла хӀокху динехь, баккхий нах самабохийла, вай ша дерриге АллахӀ Дала самадохийла. والحمد لله رب العالمين.